Zindabad. Modi ji. Zindabad. Amit Shah ji. Zindabad. Amit Shah ji. Zindabad. Himanta Biswa Sarma ji. Zindabad. Himanta Biswa Sarma ji. Zindabad. Biplab Kumar ji. Zindabad. Biplab Kumar ji. Zindabad. PK madam. Long live. PK madam. Long live. PK madam. Acha, norok tini tamoni bagwi baji sok laikha? Chwng tini baji ma sokmani hinkhe chini Wathilim parani wngwi chini PK Jamatia hinkhe pare full form ya, Patal Kanya Jamatia chini parani ni bwsa, bo tabok rajniti khaite khaite ni bo chini state level o BJP ni wngwi Vice President no sokma bai chwng belai excited wngkha. Aswk hin sabai manya je bukhuk bai sagwi omono je aswk khatungmani no chwng sasi sabai manya. Haini bagwi chwng tini oro kisa masa baji rok bo sok laikha. Hinkhe tai mwtai ni thani bo chwng biyaio je Patal Kanya Jamatia ni mungtwi je bono tai bigyan buddhi rwui je Tripura hani je chini bukung bara wngthung, wansa toksa, twma Khristan, twma Buddho, borokni bangwi bo jottoni bangwi kaham samung tangmani wngthung hwnwi chwng mwtaini thani diyaio.